After Effects CS6 tawh lower third i bawl ciangin ah bangci bangin ah export ding cih kikum ni. A beisa hun in ah CS4, CS5 te tawh zong hong lak ing ah, themcilik khat kilamdang, bang hang hiam cih leh composition ah make movie a cih hong om nawn lo ahih manin ah themcilik khat confuse kha thei ding hi hang. Tua ahih manin ah tun a tomin hong lak ning. Nang i lower third pen a masa in ah bawl masa in, tua na bawl khit ciangin ah file ah pai ding ci-in ah, file panin ah export pai ding ci-in ah add to render queue ah mek ding hi teh. Tua na mek khit ciangin ah, hiah nidang a mah bangin ah best setting, lossless a cihte mu ding ci-in ah, tua lossless setting ah pai inla, channel a cih mu ding hi teh. Channel ah RGB mu ding hi teh, default ahih ciangin ah. Tua RGB pen, RGB and alpha mek in. Tua na mek khit ciangin ah okay mek inla, nang i output ah bangci bangin ah min pia ding, tua panin ah okay, save mek inla, render in. Lungdam mahmah ei.